Zosu bung som paruk na Ephraim le khothlang Manasseh ho chang tu ram Josepha thla te chan pual chu Jericho zone Jordan atangin thaler kiang chaklam panga Jericho tuya te chuan achuaka Jericho atang chuan tlang rama Bethel thlengin achho zela tin Bethel atangin lusa achuaka ar khoram ria atarot thlengin akal zela tin thanglam panga Jefflet ho ram ri bet horon thlang ta jok ram ri gezer thlengin achuk zela chuti fin riata achuaka tichon Josepha thla te Manasseh le Ephraim chi te chon chan puala an nei ta a Ephraim ho chan tur an chung ko zir zela Ephraim thla te ram ri chu hetiang hi ani chaklam panga an chan pual ram ri chu atarot adar ani a bet horon chakta thlengin tin ram ri chu mikmethat mara thanglam panga achuaka tin ram ri chu chaklam panga ta anat silo thlengin alet le a Genoa chaklama akal zela tin Genoa atang chuan atarot a te naara a te achuk zela Jericho athlenga Jordana achuaka Tapua atangin aram ri chu thanglam panga kana luite thlengin akala chu chu tifin riata achuaka chung chu ani Ephraim thla te hnam an chung ko zirzel an chan pual chu Manasseh thla te chan pual zinga Ephraim thla te ta na khopui ruat thran sak te nen a khopui zong zong tele a khoper te po tin gezera kanan ho te chu an chuak lova kanan mi te chu Ephraim ho te zinga tun thleng hian an lo ma na thoka roi atan sia hloa anum ta zo kani Joshua bung som le pasari na khothlang Manasseh ho chang tur tin Manasseh thla te chan pual chu heng hi ani chu Josepha fatir kha ni a Gilead pa Manasseh fatir makira ero chu indomi ani awangin Gilead le basan ram chu aneya tin chan pual chu Manasseh thla te dang zong zong tan an chung ko zirzelin ani Abiezer thla te tan te Heleka thla te tan te Asriel thla te tan te Sekema thla te tan te Hefera thla te tan te Semida thla te tan te chung te chu an chung ko zirzela Josepha fapa Manasseh thla mi pa te chu an ni Manasseh fa Makira chumi fa Gilita chumi fa Hefera chumi fa Zelofehada ero chon fapa nei lovin anu hlir ane ani chunga fanu hming te chu Malai te Novai te Hoklai te Milkai te Tirzai te an ni tin puithiam Eliezer hma a le nuna fapa Joshua hma a le million ho te hma an vakala kan unau te zinga hian chan pual min pe ve turin lalpan mosia kha thu a pe ani ti in an soya chiti chon lalpa thu pek angin an pa unau te zinga chan pual a pe ve ta a Jordan ralami gilit le basan ram tiam lovin Manasseh chan puala hun som atlu a Manasseh fanu te chuan a fapa te zinga chan pual an nei ve awangani tin Gilead ram chu Manasseh fapa dang te chuan an changa tin Manasseh ram ri chu Sekem chaklama Aser atanga mitmethat thlengin ani tin ram ri chu dinglam panga en tapua mi te omna thlengin akala tapua ram chu Manasseh ta ani a Manasseh ram ri depa tapua ero chu Ephraim thla te ta ani tin ram ri chu kana luite chimlam panga chuan a chuk thla a chung khopui te chu Manasseh khopui te zinga mi Ephraim ta ani Manasseh ram ri chu luite marlam panga ani a tin tuifin riata achuaka chimlam pang chu Ephraim ta ani a marlam pang chu Manasseh ta ani a tuifin riat chu aram ri ani marlama chuan Aser thlengin avani a chaklama chuan Isakar thlengin a han ni a Isakar le Aser rama chuan Manasseh an Betsan le a chevel khuate Iblim le a chevel khuate Dora omte le a chevel khuate Endora omte le a chevel khuate Taanaka omte le a chevel khuate Megiddowa omte le a chevel khuate Zaukosang pathum te chu aneya anima sela Manasseh thla te chuan chung khopuya te chu an hnut chuak theilova kanan mi te chung rama chuan an lui tlat maya tin heti hi ani a Israel thla te chu an lo chakta tial china chuan kanan ho te chu na thoka roi atan anom tira an hnut chuak pai vek talo Ephraim le khothang Manasseh hovin ram an dil bel tin Josepha thla ten Joshua hnena engtizia nge moni ro chun tur chan pual hun khat chan khat chau min pek bik ni le kan tamte lul nen lalpa la in tun thlengin mal min som na sa hle mai si nen ti in an soya tin Joshua nan hnena in tamanu peris ho te Ephraim ho ram ngo te khi in omnan han thiat te che u Ephraim tlang ram hi in ta na chep lot tuk si chuan a thi a
tin Josepha thla te chuan tlang ram hi kan ta na tok lovani phai ram kanan ho cheng zong bet san le akopia te le Jezreel ruama te hian thir tulai lir an nei theu bi ka an ti a tin Josepha chung te Ephraim male Manasseh thla te hna chuan in tam hle a chakpo in chakbo ka chu te chuan chan khat chau zong in nei lovang chu tlang ram ki in tan niang miang ram ngo ma ni sela in thria tanga aram chin zong chu in ta ani donia kanan ho te chuan thir tula lir te nein chakle ma sela in lan hat chuak don ani ti in asoya Joshua bung som le pariat na ram labang semdan tin Israel thla mi pui ho zong chu silo khu a anin khom chiama chu ta chuan in biak na puan in an zara ram chu an thu hnuaya alo om ta a tin Israel thla te zinga chuan an chan pual la sem ve lo hnam sari an la oma ti chuan Joshua Israel thla te hna chuan lalpa in thla tu de pathian in lo pek to cheu ram hi eng chen nge lu lova in lamuan don le nam fang peu wami mi pathum zel in thlang chuak ula an ni chu galo ti rang an ni chu an thokanga ram chu an va fanganga an chan pual tok tur ang theu zelin an va zia kanga tin ka hena an lo kir le ang tin hun saria an then photanga zuda ho chu chim lama an chan puala an omanga tin Josepha chung te chu mar lama an chan puala an omang ram chu hun saria va then ula chu mi ziak chu mi ran pe ang cheu ti chuan heta hian lalpa kan pathian ma a thum kalo vor sakang cheu Levi ho hi zongin in zinga hian chan vo an nei ve lavalpa pui thiam na hi an chan pual an si a tin gat ho teri ben ho te lamna sen hamzat ve te khazong an Jordan ral chaklama khan an chan pual chilalpa chelo mo sian alo pe kha an lo chang to a ati a ti chuan chung mi te chu an thok chuak ta a tin ram chan chin vaziak chuak tur te chu zo suan ram chu fangta ula ron ziak chuak ula ka hna ron thlen le ula heta silo khuwa hin lalpa ma thum kalo vor sakang cheu ti in thu a pe a tin mi te chu an kala ram chu an va fanga hun saria an thena le khabuwa a khuwa in an ziak chuak a ria hun silo a chen zo suan hna an kal le a tin Joshua silo a chuan lalpa ma a thum alo vor saka chuta chuan Joshua Israel thla te chuan in then dan ang zel chuan ram chu a sem ta a Benjamin ho chan tur tin thum vor chu Benjamin thla te hnam an chung ko zir zel an chunga atuta a tin an ram ri chin chu chu thla te le Josepha thla te in kar ani mar lampanga an ram ri chin chu Jordan atangin ani ram ri chu Jericho sira mar lampanga a chho zela tin thlang lampangan tlang rama a chho zela ramri top na chu bet aven thalera ani ramri chu chu rang chuan luz chu bet hel ani sira chim lampanga akal zela tin ramri chu bet horon thlang ta chim lampanga tlang hrula atarot adar a achuka tin ramri chu akal zela bet horon chim lampanga tlang bul atang chuan thlang lama chim lampanga akwal phaya chu kiriat baal chu kiriat jirim ani jurit ha te khapuya atopa chu thlang lampang ram chu ani tin chim lampang ram chu kiriat jirim top atangin ani tin ramri chu thlang lama chuaka nepthowa lui tuya te chuna kal zela tin ramri chu refeim mar lampang ruama hinoma fapa ruam bulatlang mora chuna chuka jebus hausira chim lampanga hinom ruama achuka in rogel a achuka tin mar lam zong in akala in semes akala adumim chhona dep gililot a akala tin rubina fapa pohana lunga achuka tin araba sir mar lampanga akal zela araba a achuka tin ramri chu bet hokla sir mar lampanga akal zela tin ramri top na chu Jordan chim top tuifin riat al mar liten sola ani chu chim lam ram ri ani Jordan chu chak lampang ram ri chin ani chu ani Benjamin thla te an chung ko zirzel an chan pual ramin a hual chung chu ti chuan Benjamin thla te an chung ko zir ang zela an khopui te chu Jericho te bet hokla te emek kizis te bet araba te zemaraim te bethel te avim te para te ofra te kefar amoni te ofni te geba te khopui som le pani a khoper te nen Gibeon te Rama te Beerot te Mispe te Kefira te Moza te Rekem te Erpeel te Tarala te Zela te Elef te Jebus te chu Jerusalem ani Gibit te Kiriat te ani khopui som pali a khoper te nen chu ani Benjamin thla te an chung ko zirzel an chan puala ruat chu Joshua bung som le pakuana Simeon ho chan tur tin thum vor voi ni na chu Simeon thla te hnam chunga an chung ko zirzelin atlule ta a
an chan pual chu thla te chan pual zinga atel ve ani an chan pual atlu te chu ber seba emo te molada te hazar sual te balat te eltolat te bethul te horma te ziklak te bet markam bot te hazar susa te bet lebaut te saruhen te khopui somle pathum akhoper te nen ain te rimon te ether te asan te khopui pali akhoper te nen chung khopui vela khoper zong zong ba alat ber chim rama thlengin chung chu ani simeona thla te hnam an chung ko zirzel an chan pual ruat chu simeona thla te chan pual chu juda thla te chan zinga mi ani juda thla te chan pual chu an tan azaw lutuk si a chu wangin simeona thla te chan pual chu an chan zinga telve ani zebulun ho chan tur tin thum vor voi thum na chu zebulun a thla te chunga an chung ko zirzelin atlule ta a tin chan pual ram ri chu sarit thlengin ani an ram ri chu thanglam panga marala thleng rakin akal zela dabeset an va thlenga joknim bulalui te awa thlenga tin sarit atangin chaklam pang ni chhuwa na lama kislot tabor ram ri thlengin akoi chowa daberat a achhuaka jafia a achhole a tin chu tatang chuan chaklam panga gat hefer le et kazin a akal zela nia lampanin rimona achhuaka tin ram ri chu hmarlama hanathon a akwal pheile a tin chuana chu iftha el ruama ani katat te nahalal te simron te itala te bethlehem te kopui som le pani a khoper te nen chung chu ani zebulna thla te an chung ko zirzela an chan puala ruat chu khopui te le a khoper te chu isakar ho chantur tin thum vor voi li na chu isakara thla te chunga an chung ko zirzelin atlule ta a tin an ram ri chin chu Jezreel te Kesulot te Sunem te Hafaraim te Sion te Anaharat te Rabit te Kision te Ebes te Remet te En Ganim te En Hada te Bet Pazes te thlengin ani tin ram ri chuan tabor te Sahazuma te Bet Semes te awathlenga ti chuan an ram ri chhuwa na chu Jordana ani khopui som le paruk a khoper te nen chung chu ani isakara thla te hnam chung ko zirzel an chan puala ruat chu khopui te le a khoper te chu aser ho chan tur tin thum vor voi nga na chu asera thla te hnam chunga an chung ko zirzelin atlule ta a tin an ram ri chin chu helkat te hali te beten te aksaf te alamelek te amat te misal te ani thlanglam panga karmel le sihor libnat azuk thlenga ni chhuwa na lampanga bet dagon a akwal chowa tin zebulun le hmar lampanga iftha el ruama bent emek le nei el awathlenga tin veilam panga kabul te ebron te rehob te hamon te kana te zidon ro pui thleng rakina kal zela tin ramri chu rama a le tura khopui kulneya akwal phaya tin ramri chu hosa a akwal phei zela achu an chu akzib ram ti fin riata ani uma te affect te rehob te khusam ni le ni akhoper te nen chung chu ani asera tha te nam an chung ko zirzel an chan pual chu chung khopui te le akhoper te chu naftali ho chan tura ruat tin thum vor voi rukna chu naftali thla te chunga an chung ko zirzel bokin naftali thla te chunga atlule ta a tin an ram ri chin chu helef atang te zaan nim a sasua atang te adami nekep le jap ne el atang te alakum thleng ani achu na chu jordana ani aram ri chu thanglam panga asnot tabor a achuka chutatangin hukok a akala tin chimlama zebulun awat thlenga thanglama aser athlenga ni chu analama judai rama jordan a han thlenga tin kho pui kul nei te chu zidim te zer te hamat te rakat te kineret te adama te rama te hazor te kedes te edrei te en hazor te iron te migdal el te horem te bet anat te bet semes te ani khopui somle pakua akhoper te nen chung chu ani nafthalia thla te nam an chung ko zir ang zel an chan pual chu khopui te le akhoper te nen dan ho chan tur tin thum vor voi sari na chu dana thla te nam chunga an chung ko zirzelin atuta a tin an chan pual ram ri chu zora te estol te ir semes te salabin te ajelon te itla te elon te timna te ekron te elteki te gibethon te baalat te jehut te bene berak te gadrimon te me jarkon te rakon jopa de ram te ne in dana thla te ram ri chuan chung chu ava pel ani dana thla te chuan lesem an han be an la akhan dain an ti bora la an nei ta achata chuan anom ta nga la ni a
an pu danam hing choin lesem judan antita ani chu ani dana thla te nam an chung ko zirzel an chan pual chung khopui te le akhopir te nen ram sem an zauta chuli chon an chan pual atan ram ri siam ang zelin ram chu an sem zauta a ti chon Israel thla ten nuna fapa Joshua chu an zinga chan pual an siam sak ve a lalpa thu pek angin Ephraim tlang rama akhopui dil timnat sera khuang nge chu an pe a tin khopui chu asiama chu ta chuan om ta a chung te chu ani puithiam Eliezer te nuna fapa Joshua te le Israel thla te nam chung ko puipa ten silo a lalpa ma a inbiak na ponin kongka thum bor an ro chan atana an sem tak te chu ti chon ram phen chu an zau ta ani Joshua bung somni na hum him na khuate tin lalpan Joshua chu abi a Israel thla te hena hian in hum him na khuate siam ro ukhai mo siam manga in nge na ka soi to kha tu po shelwa mi lo that pal tu chu ta chuan a tlan lu thei don nia ti chon thi sen phu ba la tu laka chuan in tan in hum him na ani ang chung khopui te zinga a enga ema chuan tlananga khopui kul kongka lu na avadinga nga chu mi kho pa ho beng hriata a chan chin chu avat thlenanga tin an ni chuan kho chhunga an hena an hruai lu tanga an zinga a chen ve theina turin omna tur chuan ruat sakang tin thi sen phu ba la tuin aron chuan a that tu chu okuta an lo pe tur ani lo a then om chu selovin a that ani a tun ma in huat na anei si lova mi pui ma ro rel sak tura adin ma le chung lai pui thiam lala oma chu a thi ma lo chuan chu mi khuwa chuan om reng tur ani tin chu mi huna chuan mi that tu chu ama kho chung nge atlan chu san khuwa ama in chunga nge chuan a lut le tur ani ti in soyang che ti in ti chuan Naphtali tlang rama Galilea Gades khuate Ephraim tlang rama Sekem khuate Judai tlang rama Kiryat Arba khuwa chu Hebron ani ti chu an ruat ta a tin chaklama Jordan rala Jericho wa chun Reuben nam rama thaler phaizola Bezer khuate Gad nam rama Gilead rama Ramot khuate Manasseh nam rama Basan rama Golan khuate an ruata chung khuate chu ani Israel thla te zong le an zinga nam dang om te ta na ruat chu tu po mi that pal tu chu ta chuan atlan lu a mi pui te ma a adin zet ma lo chuan thisen phuba la tu kuta a thi lo na turin